Moni nonse, takulandirani pano pa Tilankhuleni Ambuye. Muliso ndi ine Deacon Justin Malewezi Jr. kuchokera ku Liverpool Diocese, United Kingdom. Lero pa 24 July 2025, lachinayi la Mulungu wa 16 pachaka. Mawu oyamba a m'buku la Exodo akuchokera mutu 19 kuyambira ndime ya 1 kulekeza 2, kenako 9 kulekeza 11, kenako 16 kulekeza 20b. Owerenga mawuwa ndi Mai Susan Msatida kuchokera ku Christ the King Parish, Liverpool Diocese, United Kingdom. Mawu oyamba a m'buku la Exodo. Pa tsiku loyamba la mwezi wachitatu lichochekere cha Aisraeli ku Igupto, pamene adafika ku chipululu cha Sinai. Atachoka ku Refidimu, adakafika ku chipululu cha Sinai, kumene adakamangako mahema pafupi ndi phirilo. Chauta adawuza Mose kuti, ndikubwera kwa iwe mu mtambo wakuda kwambiri, kuti anthuwo azidzandimva ndikamayankhula ndi iwe, ndiponso kuti adzakhulupirire nthawi zonse. Tsono Mose adawuza Chauta zimene anthu adanena. Chauta adawuza Mose kuti, pita kwa anthuwo ndipo uwayeretse lero ndi mawa, achape zovala zawo ndipo akhale okonzeka mkucha. Pa tsiku limenelo ine Chauta ndidzatsika pa phiri la Sinai, ndipo kumeneko anthu onse adzandiona ine. Tsono mmawa pa tsiku lakelo padali mabingu ndi mphenzi pa phiripo. Kudalinso mtambo wakuda kwambiri ndiponso kulira kwakukulu kwa mbetete. Anthu onse m'mahemamo ankangonjenjemera ndi mantha. Mose adawatsogolera anthuwo kuchoka ku mahemako kuti akakumane ndi Mulungu, ndipo onsewo adayima pa tsinde pa phiri. Phiri lonse la Sinai lidaphimbidwa ndi utsi, chifukwa choti Mulungu adatsikira pa phiripo. Utsiwo unkangokwera ngati utsi wa mng'anjo, ndipo anthu onse aja ankangonjenjemera kwambiri. Liwu la mbetete linkakulirakulira. Apo Mose adalankhula, ndipo Mulungu adamuyankha ndi mabengu. Chauta adafika pamwamba pa phiri la Sinai, adayitana Mose pamwamba pa phiri. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu 13 kuyambira ndime ya 10 mpakana 17. Ophunzira a Yesu adadzamufunsa kuti, kodi bwanji anthuwa mukuwalankhula nawo mafanizo? Iye adati, inuyo Mulungu adakuwululirani zobisika zokhudza ufumu wakumwamba, koma enawa sadawawululire ayi. Pajatu amene ali kale ndi kanthu adzampatsanso zina, nadzakhala ndi zochuluka, koma amene alibe kanthu adzamulanda ngakhale kakang'onong'ono kamene ali nako. Tsono anthuwa ndimawalankhula nawo mafanizo chifukwa ngakhale amapenya komabe saona, ndipo ngakhale amamva komabe samva kwenikweni kapena kumvetsa. Ndi iwowa zikuchitikadi zimene mneneri Yesaya adanena kuti, kumva mudzamva ndithu, koma osamvetsa, kuyang'ana mudzayang'ana ndithu, koma osapenya. Ndithu amenewa nzeru zawo zovuta.
adagonthetsa makutu awo ndipo adapsinya maso awo, kuopa kuti angamapenye ndi maso awowo, angamamve ndi makutu awowo, angamamvetse ndi nzeru zawozo, ndi kutembenuka mtima, ineyo nkuwachiritsa. Koma inu ndinu odala, popeza kuti maso anu akupenya ndipo makutu anu akumva. Kunena zoona, aneneri ambiri ndi anthu ambiri olungama adafunitsitsa kuona zimene inu mukupenyazi, koma sadazione. Adafunitsitsa kumva zimene inu mukumvazi, koma sadamvetse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mwina mumakumbukira nkhani imene inu inakugwedezani mtima, osakhulupirira kuti zachitikadi zimenezi. Nkhani iyi idakusinthani mpaka lero. Koma inu nkumadabwa kuti anthu ena amene nkhani iyi munamvera limodzi, ayi ndithu osawakhudza nkomwe, mmawa wake ayiwala akamba zina. Zikatere ndiye kuti nkhaniyi kwa inuyo inakufikirani mu mtima wotsekuka, koma mwa ena aja inawafikira mu mtima otsekeka. Kutsekuka kapena kutsekeka kwa mtima kumatengera kuti nkhaniyo muli nayo pafupi bwanji. Chimodzimodzi mu mawu a Mthenga Wabwino wa Mateyo amene tawerenga lero, Yesu akulankhula ndi gulu lalikulu la anthu osiyanasiyana. Koma kusiyana kwawo kwakukulu kwa anthu amenewa ndikoti ena ali ndi mitima yotsekuka, ena ali ndi mitima yotsekeka kwa uthenga wa Yesu. Amitima yotsekukayo anali iwo amene anali naye pafupi ngati ophunzira ake, koma otsekeka mitima anali anthu ngati Afarisi. Ndipo Yesu akulankhula anthu onsewo ndi uthenga umodzi. Iye amafotokoza pogwiritsira njira ya nthano za zifanizo. Cholinga cha nthanozi chinali chokuti onse otsekuka mitima amvetsetse zoona za uthenga, koma otsekeka mitima asatolepo chilichonse. Mwina ena mukhoza kuganiza kuti pali kukondera pamenepa. Ayi ndithu, zimenezi zimachitika chifukwa cha uthenga umene Yesu akunena. Uthenga wina Yesu amangonena mwatchutchutchu, onse nkumamva, koma uthenga wina amaonena mwa mafanizo. Uthenga wa Yesu wa mnjira ya mafanizo umalingalira kutsekuka kapena kutsekeka kwa mtima wa anthu amene akumvera. Uthengawo unali ofotokoza za ufumu wa Mulungu. Ufumu wa Mulungu uli pamene Mulungu wakhazikika ndiponso akulamulira. Uli kumwamba kumene Mulungu wakhazikika ndi kulamulira, ndiponso pansi pano mu mitima ya iwo amene amulola iye kukhazikika ndi kulamulira mwa iwo. Iwowa ndiye amene atsekula mitima yawo. Koma taganizani munthu amene Mulungu sakumpatsa mpata kukhazikika mu mtima mwake. Kenako sakumulola kuti alamulire moyo wake. Munthu ameneyo angadziwe bwanji chinsinsi cha Mulungu? Mwana wofatsa ndi makolo ake
Mwana womvera makolo ake amakhala ndi chikondi chozama ndi kudziwa zambiri za makolo akewo. Ndiye uthenga wozama wa ufumu wa Mulungu ndi wodziwidwa kwa ana a Mulungu ofatsa naye, omumvera, otsekula mitima yawo kwa iye Mulungu. Kwa ana a Mulungu amenewa, Mulungu amawawululira zinsinsi zake, ndipo chikhulupiriro chawo chimakhala chozama. Koma kwa ena aja, chikhulupiriro chawo, chikondi ndi nzeru zawo zauzimu sizichedwa kuchoka. Ngati fanizo la mawu tinawerenga dzulo a mbewu imene sinagwe mu nthaka yachonde. Kwa iwowa, Yesu akuti iwowa adzalandidwa, ngakhale kakang'onong'ono kamene ali nako. Amene ali kale ndi kanthu adzapatsidwanso zina, nadzakhala ndi zochuluka. Pamenepa mwina ena nkumati pali ukondera, ayi. Koma tinene chonchi, taganizani mwana woti masamu amamuvuta, koma mwanayo akakhala mkalasi amaona anzake amene amakhonza. Anzakewo amakumana akaweruka nkumakambirana za masamu. Mwana ameneyo atamanena kuti kusukulu kuli ukondera. Malangizo athu kwa iye ndi oti iyeyo chumulepheretsa nchani kukhalira ndi anzake aja, kulowa gulu lawo, kuti akalowa gululo nayenso akhoza oyamba kumvetsetsa. Izi nchimodzimodzi ndi anthu amene Ambuye Yesu akuwalalikira koma sakumvetsa. Anthuwo akuona ndithu ophunzira ake a Yesu akumvetsetsa. Iwowo ayenera kuchoka ndithu pamene alili mu mtima wawo otsekeka ndi kuwalondola ophunzira a Yesu. Akatero akaona kuti mugulu limene aliliro akumvetsetsa za ufumu wakumwamba, koma iwo ali chilili osasuntha. Ndi chifukwa chake Yesu akuti amene alibe kanthu adzamlanda ngakhale kang'onong'ono kamene ali nako. Mwinatu inu amene mukumvera mawuwa mumamva ndithu za ufumu wa Mulungu, kuti Mulungu amakhazikika ndithu m'mitima ya anthu ndiponso amalamulira. Koma mtima wanu ndi wotseka. Mumalakalaka kukhala ndi chikondi chozama cha uzimu. Mumadzifanizira ndi anthu aja osamvetsa za nkhani za zifanizo za Yesu. Tsopano taonani anzanu amene akufatsa naye Yesu, kumudziwa Mulungu pakuwerenga mawu, kumulandira mu sakramenti la Ukaristiya, komanso kuchita zimene akutituma monga kuthandiza ovutika. Chikukuletsani ndi chani? Kusuntha, kumufikira pafupi Yesu Khristu. Mukatero mudzaona kuti ufumu wa Mulungu wakhazikika ndipo ukulamulira moyo wanu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.